Mũndũ wa saa 2 syamina ũtilĩka ndatĩka 16 twatonyelele ĩsaanĩ ya kana kĩlungu nĩ Masanja na Athiani. Ĩsaa ya wasya wa mwene nthĩ, nyie nĩtawa Bonaventure Mutinda, mbĩte Boni. Na kwĩlĩte watu nĩ mwendo wa ĩsaa ĩla ũtũno twĩkwathĩte, ĩndĩ twĩtha tũineenania na Doctor John Kioko Musingi wa kyama kya Muungano ũla ũnũkũkita kĩvĩla kya ũseneta wa kaũntĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa by-elections sya next month. Twenda ũmanya, anyuvwa seneta, nĩ kyaũ kethwa itatia mwene nthĩ? Na vile vile twĩtha twenda ũmanya ĩ, nĩwe mũseo katika ala mekũĩtya kĩvĩla? Is he the best candidate? Na o maũndũ angĩ ĩndĩ na makũlyo maku na maũndũ ala wĩthĩĩtwe ũtatonya ũkũlĩlya kũya kĩtaanĩ ĩla mekwĩtya kula. Ĩĩ. Na ĩvuso weta mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ wa SMS 21992, 11992, kũmũkũlya ĩndĩ ĩkũlyo yaku kana comment yaku, o tondũ ndĩ tũkwĩtha twende na ũneenany'a witũ na ke John Kioko Musingi va studio, ũla ĩndĩ takwĩa ũkwenda ũseneta wa kaũntĩ ya Masakũ, na twĩ nake studio. Karibu sana, daktari. Asante, asante, Bonaventure na Tony. Nĩtawa Doctor John Kioko wa Musingi. Na numĩte Masinga. Na nĩ o mũsyĩ ũngĩ wakwa wĩ Mavoko. Kwoou, basically, nĩ mwana wa county, sub county ilĩ. Lakini Masakũ yonthe tyo yakwa nengĩ. Na mbee ndiũmũtũngĩa mũvea Athiani FM nũndũ wa ũnthokya vaa nĩ kana nĩwete kĩla kĩnatumie nĩũngama nũndũ ngwenda kwĩka mwanyuva andũ ma Masakũ. Ĩĩ, kwoou asanti mũno. Karibu sana. Thank you. Na kwa kwambĩa campaign syĩlĩ ata o syaku, wasisya o ũndũ jumla i campaign sya kaunti ya Masakũ itwaĩĩw'e, syĩlĩ ata? Campaign syakwa nĩ nzeo mũno. Nũndũ nĩtũkavĩte karibu kĩla vandũ katika Machakos sub county. Na kũla kũtiele no kũnini, na campaign twĩona tũirisiviwa nesa kũla twathi, kwĩthĩa twĩona andũ twamatavya kĩla kĩũtuma tũka ũmona na kĩla kĩtumi kĩla maĩle ũnyuva, twĩona maikyosa nesa. Nasyo campaign nĩ peaceful. Ithyĩ nĩ nesa mwĩsĩ ithyĩ tũiumanganaa. Twendaa tũkata sera sitũ, na mĩvango ĩla twĩ nayo. Ĩĩ, na tũendee nesa, nĩona tũendee nesa, twaendee ũu nĩona asungu maasya, "The sky is the limit," nĩtũũsinda. Ĩĩ. Doctor John Kioko Musingi nũ? Ĩĩ, Doctor John Kioko Musingi, naweta kũla numĩte na nasomea sukulu yĩtawa Kithioko Primary School, nauma vu nathi Masinga Boys, nauma Masinga. Nĩnaendie vava we nũndũ mũtiani witũ ĩvinda yu waĩ naukie waete thĩna, kwoou naina nasyokea ĩngĩ Thatha Secondary School. Ĩĩ. Ũndũ mũtiani witũ wokie wa cancel wa 1979. Nĩyo ndaĩ candidate. Ĩĩ. Na yu nauma Thatha, tuo naendie Kabaa High School. Neeka form 5 and form 6. Isu nĩ A levels yu? Isu syĩtawa A levels. Nauma A level twathi National Youth Service. Nĩthi maĩ ma mbee kwambĩĩa National Youth Service. Na kũu Gilgil. Ĩĩ. Ĩĩ, na twaĩ twakũna youth nesa, naĩ mũsikalĩ mũseo vyũ. Twavundiwa syĩndũ mbingĩ sya ũsikalĩ. Ĩĩ. Ona kau twatũmĩaa mavuti. Na nyie naĩ mũseo nũndũ naĩ right marker. Andũ ala mesĩ right marker katika forces, nĩ mũsikalĩ ũla wĩthaa on the right, vaa ya mwiso. Na andũ angĩ ona maĩ highest right, we ndavĩndũkaa, nũndũ we ũngaidĩte andũ angĩ. Andũ aa maiti nake, yu akavĩndũka, akũne salute. Asu angĩ no masye step. Na yu vaa Masakũ, ndienda mayasya step. Kwoou atĩĩa yu right marker. Atĩĩa yu right marker. Ĩĩ. Is Doctor John Kioko wa Musingi. Ĩĩ, kwoou ndauma youth, ndiaendie university. Neeka Bachelor of Science. Neeka nesa. Ũndũ ĩvinda yu ũtekĩte nesa ndwaĩ ũendeea. Na neeka Master of Science. Na nasyoka neeka PhD. O, ĩsu neekangie ĩtinanganga kidogo. Ĩĩ, na wethĩa naswa nĩ University wa Ilovi nambĩa ũsomethya vu. Ĩĩ, nasomethya nesa mũno na ndwĩa nĩ mwalimũ na ngĩkũna ma consultancy na maũndũ maingĩ. Ĩĩ, kũu nĩna experience mbingĩ ya, maybe no ĩsongũlye vo experience, lakini ene kĩsomo ti kĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Na eka ngũkũlye kũlyo a bit personal, eh? Ĩĩ, ngũlye. Pe mũndũ nũkwona kũya Masakũ yĩtya kula, na ĩkwona ũitembea na mĩtĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Na nĩwew'a waye ngewa ya wa NYS, ũsikalĩ, na what not. Lakini ũndũ ithe ta nthĩ na ta andũ twĩanĩte, twĩsĩ maybe, pe vinya mũno kwona mũsikalĩ ena mĩtĩ. Oh, nĩw'o, nĩw'o. Ona yo kũyĩ recruitment. Ĩĩ, nĩw'o. So, ive mũndũ maybe ũnũsani, what happened? Asante. Ĩĩ, nĩw'o, Tony. Nĩneethiwe na accident yaĩ very fatal kwa, yawa andũ aingĩ mũno, andũ nyanya. Na nye navĩta. Ona kana nakwatie kĩveti kĩngĩ kakw'a. Oh, pole. Kwoou nye naũmĩa vanini o mũongo. Wethĩa ĩvĩndĩ ĩmwe ya mũongo nĩyethĩwa ya spine. Nĩyauma nza kidogo. Na kyu kya affect kuwalk kwakwa. Yaani kũtembea. Na nathi o naitwa, nathi India, maũndũ maingĩ. Lakini wethĩa naema ũvoa piũ. Lakini nesa ĩthĩa nengĩ kumbe maaũ nengĩ komesilasya. Ĩĩ, ngĩka PhD, ĩĩ, na ndiasa mwĩsĩ mbungeni, tũyĩ tũsũnga, auma. Nĩ akili na mũnuka. Nĩ akili na mũnuka. Oteni nesa ndĩsĩ wa mũyũ ũtũmĩa maaũ. Ithe vatwĩvoya twasya Ngai nathime we akanywa witũ. Imagine. Yu, kwoou kĩla mimi ndethava ndiũtha ĩla mbunge FC. Ĩĩ. Ĩla timu ya mvele, ĩsu ndiũthavo. Kana ala meũsũnga Jerusalema. Na mbunge, ĩĩ, ti ndĩthya ya tũsaũ. Ĩĩ, nĩ ndosenda mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou ma nje kũtumi nĩna clutches. Yes. Lakini isu ina thĩna kwa functioning yakwa. Sure, sure, na ona university. Ndyaona ve mũndũ ũkwona nĩna ũvungũku kwĩthwa nĩna clutches. Yes. Ĩĩ, kwoou nĩw'o. In fact, ona nĩ ũkũmbaũ, na nĩ ũkũmbaũ, nĩ ũkũmbaũ. Na ũthuthyo kwa aingĩ. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. Wĩsĩ kwĩthĩte na discussion ĩĩ ya nominations, mũndũ kwĩkala nthĩ etele a nominate. Ĩĩ, by the way, ndienda nomination. Na iya andũ, ndiendaa syĩndũ ici laisi. Nenda, nũndũ I don't believe ya kana nĩ kĩvathũkanyo na anybody else. Na matingwa. Na matingwa. Ĩĩ, na ndienda na, I said, nomination. Nĩenda nĩthiwe na andũ ma Masakũ. Nũndũ wa maũndũ ũla ndonya ũmakũnĩa. Na wĩsĩ, tũinyuva Kĩvakĩ. Nĩmwĩsĩ ya wheelchair-nĩ. Yes, after mbanga vaya ka. After mbanga vaya na ekala wheelchair-nĩ mũno. Ĩĩ. Na nĩmwĩsĩ Kĩvakĩ aĩ the best president wa, well, so far. Yes. Economy yakie nesa. Ĩĩ, kwoou kĩndũ kĩu kwakyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu nĩ kana tũlike kwĩ kĩndũnĩ. Tũlike vo. Kawaida wĩthĩa after campaign nĩw'o andũ mambĩaa kwĩlila. Nĩw'o, nĩw'o. Ũkambĩĩw'a andũ masya, "Ũũ, kava taitha tũnanyuvie ngania, ũũ, kava, ũũ, kava." Lakini we, nationa na campaign posters syaku mwandĩkĩte Kavaa Professor. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ Kavaa Professor nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩw'o nũndũ, nĩw'o, na asanti. Yu, nye, nĩsĩ nĩ, nambĩĩa ũthũkũma na, first of all, mathango nĩ namo. Nũndũ twauga degree isu nĩ mbingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nasomie nesa ewa nene anya. Na yu, eka kĩsomo, nĩ nthũkũmĩte mũno na andũ maitũ communities kũmatetheesya maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Maũndũ amwe, na nĩnĩthĩĩtwe ona ngĩtetea andũ ma Kenya. Mũno mũno ona eka ma Masakũ mbee ma Kenya. Na second ma Masaku. Kĩndũ kĩmwe, nasi ĩvinda yĩĩ ya mindo nũndũ nĩ mũndũ wa environment. Degree yakwa ya PhD nĩ ya environmental management. Na syĩndũ mbingĩ duniani na Kenya wĩthĩaa syĩna environment, nĩ connected, yaani mawĩthyũlũlũko. Kwoou nĩwĩthĩĩtwe ngĩkũna maũndũ asu. Ĩvinda ya yu nĩambe weta ũvoo wa Moi Coal. Ninyie naĩ involved, ninyie noosetwe nĩ kambuni ĩla twĩke kĩndũ kĩtawa environment, ĩtawa strategic environmental assessment ya Moi Coal Basin. Na kũya Mwingĩ. Kũya Mwingĩ. Na kĩla tweekaa vu nĩ basically nĩ kũkũlya andũ ĩ, mwenda mũkombesetiwa ata nũndũ mũthamw'a. Nũndũ andũ ala mathamaw'a nĩ area nene mũno ya Moi Basin. We are talking about thousands of people. Maĩwa nĩmeũthama. Na yu wĩthĩa ĩ, mayĩsĩ methama maitha. Na wethĩa andũ aingĩ ma panic, wethĩa na yu ndũkũĩma, iti syaku ndwĩsĩ kana waĩle isũvĩa, kana waĩle kwĩka ata. Ndwĩsĩ kana waĩlĩte aka. Ndwĩsĩ kana waĩle kwaka, yu wethĩa nĩ stand still. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu tu, I was there with na, noosa andũ, na wethĩa twosa mawoni ma andũ. Wewe mwenda ata, mwenda mũthamw'e, kana mwenda ĩtha nũthamw'a, wenda mwakĩwe vandũ vala mũi, kana mwenda mũkombesetiwe mũnewe mbesa. Kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Na yu twĩ vu, kĩndũ kya Moi, nĩasya mwĩsĩ kyaendie ũu, coal twĩka tite kwĩnzwa, mala nĩkenzwa later. Na yu kĩndũ kya ũsengy'o, masya yu vandũ va maeka na project ĩsu ya Moi. Atw'ĩka Moi maka import coal kuma South Africa. Na kĩwanda vandũ va kĩkĩwe vala ve coal ta Moi, kyatw'ĩka kĩtwawa Lamu. Lamu. Andũ ma Lamu malea. Yu nakwa neetwa ĩngĩ kw'o, Lamu. Twaĩ kw'o weethĩa twapambana, twapambana. Nũndũ andũ ma Lamu masya kũu kwitũ tũyenda pollution. Nũndũ wa makaa metaa pollution mũno. Na Lamu no mwĩsĩ ũndũ ĩvw'a. Kwoou na ĩvo, wesu twakũna, twasi, kĩu maeka nakyo. Ĩĩ, na thĩna wakwa ĩ, ĩtha nĩ mwĩnza coal, ĩtha mwenda kũseũvya mwaki na coal, kava mũkai Moi o area ĩsu kwĩ mũsyoka ĩngĩ mũtwae Lamu, mũkaimbotea coal, twĩ nayo kyaũ? Ũkamba. Ũkamba. Ĩĩ, kwoou ũsu ti ũndũ ũmwe ngũnĩte. Ĩĩ. Ĩla ĩngĩ yaĩ ũvoo wa kwaka railway, SGR, nalea yĩsĩla Nairobi National Park. The issue nũndũ twamonasya nzĩa wĩthĩa ndĩnananga park. Na nĩnavia televisioninĩ mũno several times. Na kĩu kyaemela mesa ĩsilya vo. Ne park yu ĩtayathelile ndĩ wĩa. Kwoou kĩla twamatavasya kyeethĩwa. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu matukũ aa yu mũno mũno ndithĩtwe njũkĩte Athi River, nũndũ Athi River nĩwĩsĩ yĩna, ũsĩ ũsu wĩna kĩko mũno. Ĩĩ, na no wĩsĩ ona mbunge nĩyookie asisya na asya ũsĩ ũsu waĩle ũthambw'a. Kĩw'ũ kyaĩle ũthambw'a nĩ kana wĩthĩe andũ mainyivya syĩndũ syoo, nĩmamenyithya kĩw'ũ kĩtheu. Na indo syoo syĩnyw'a kĩw'ũ kĩtheu. Na wĩthĩe ona ũsĩ ũsu wĩna, wĩthĩe ũwa makũyũ, ũkethĩa andũ nĩmekata, nĩmeũkwata o kaindo. Ĩĩ, kwoou nĩthĩĩtwe njũkĩte kyu kya ũsĩ wa Athi River. Na ve o kĩngĩ ũvoo wa Ndengu Farmers, nĩsĩ mwĩsĩ Kitui, Mheshimiwa Ngilu, ĩvinda ĩngĩ waneni, waisye nĩmekũete revolution ya ndengu katika Ũkamba. Ĩĩ. Na ndengu, by the way, sikamakĩtĩwa nesa, syĩ thooa mũno. Nũndũ andũ ta India nĩwĩsĩ mayĩsaa nyama mũno. Maĩsaa pulses. Ĩla na India andũ naethĩaa kwanza nĩ misi nyama, lakini wĩthĩa ndũsyona. Maĩsaa syĩndũ ta isu. Ĩĩ. Kwoou, ndengu ikamaketiwa nesa, ikamanthĩwa market nzeo, na ĩtha ve mvango mũseo, no siete aĩmi maitũ ũtethyo mũno. Lakini yu aĩmi maitũ ko matetheew'a mũndũ. Ivanda ndengu wĩthĩa thooa nĩ silingi ta 100 kwa kĩlo. Lakini yu mwavanda mũyũkoketha, thooa ũsu ivalũka ivika karibu silingi 25. Wĩthĩa yu mũĩmi ndanekata, ndanatetheka nĩwaumĩa. Na ĩndĩ wasisya kũndũ kũla kũngĩ. Wasisya andũ aĩmi ma kaawa, nĩmatethaw'a nĩ silikalĩ. Aĩmi ma maianĩ nĩmatethaw'a nĩ silikalĩ. Aĩmi ma mbemba Rift Valley nĩmatethaw'a nĩ silikalĩ. Ona aĩmi ma mĩraa. Ndĩsĩ mũkũka kaa nĩkwata mĩraa. No ũtethw'a nĩ kyaũ? Nĩ silikalĩ. Lakini aĩmi maitũ ma ndengũ, vai kĩndũ maketie kũekwa. Yu kũu nĩasya, tũ discriminate awa nĩkĩ? No tũtetheesya aĩmi maitũ ma ndengũ. Na ma syĩndũ ila ingĩ Ũkambanĩ. Ĩĩ, nũndũ aĩmi maitũ maĩle kũekwa. Na kĩla vandũ duniani, nũndũ nĩ mwalimũ wa university. Nĩsomethetye university. Nĩnĩsĩ kana farmers kĩla vandũ duniani nĩ protectiawa silikalĩ. Farmers yonthe. Isi itũ sya Ũkamba ii, vai mũndũ ũsiũngaa. Ĩĩ, kwoou nĩwona nĩngũnĩte maũndũ maingĩ. Na mwanyuva ĩndĩ yu nĩndĩ ũkũngũ ũkũlũka mũnango. Ĩĩ. Okay. Na nĩenda tambĩlĩlyo vau va aĩmi. Kwa ĩvinda yasa, kaawa weesĩkĩe ũla mũseo nĩumaa Ũkambanĩ. Area sya Matũngũlũ, area sya Kangundo, Kathiani, ũthee ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya Makueni va ngalĩko sya Mbooni na ngalĩko sya Kĩlũngũ. But ũmwingĩ side sya Masakũ, Kathiani, Kangundo na Matũngũlũ. Nĩw'o. Na ngewa ya kaawa, isionĩ isu nĩwathelile, na vai mũndũ ya ngewa ya kaawa. So, yu twambĩlĩlye vau va ũndũ ũtw'ĩka nĩwatw'ĩka nĩwanyuvwa senator. Nĩ ata kũtonya kwĩkwa maũndũnĩ ma kwaĩlya ũĩmi wa kaawa, nũndũ technically kaawa nĩyo kwa ĩvinda yasa ĩ cash crop ya Ũkambanĩ. Nĩw'o. Ũyosa kwona sya ĩkaseve nona kĩthii kĩvuvu kya kaawa, vatĩtwa matandĩko ala kaawa watandĩkawa. Waenda mũkĩlo ũyũ ũngĩ ũithumĩla Ngunga, no ũthi wĩthĩe ithi nyingĩ vu sya kaawa. Area ya Matũngũlũ ithi mbee wa 10, lakini nĩ technically syathelile. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. So, ũnatw'ĩka senator. Ĩĩ. Wĩsĩ thĩna ũla wĩvo nĩ marketing ya kaawa, yookie yaete thĩna mũno. Nũndũ wa corrupt cooperatives, wethĩa syĩna thĩna mwingĩ, internal problems, lakini wethĩa yu market nayo, ĩla external market, wethĩa no silikalĩ ndĩũtetheesya. No the same thing kĩla ngwasya. Government ĩtonya kũ avoid kũtetheesya aĩmi. Nĩw'o asisya, nĩw'o nĩũlikanwa nĩ sukulu, wethĩa imwana ila syumĩte Kangundo, Matũngũlũ, wethĩa kũũ kwĩ mbesa mũno. Ithyĩ twaumĩte kũya weũnĩ, wethĩa kwanza twĩsyĩw'ĩa kĩwĩu. Nũndũ kwethĩawa mbesa. Lakini yu vai kĩndũ, ona andũ aingĩ yu makeũkua ũkawa makavanda syĩndũ ingĩ. Nũndũ nengĩ kĩla kĩ maana nĩ that ndũkwata profit. Wĩtinda wĩmĩte kaawa wake. Kwoou natw'ĩka senator, I think kĩndũ kĩmwe ngwenda ũsisya nĩ kyaũ kyathũkie. What went wrong? And if ĩla ve mĩao, nũndũ nĩsĩ kana maũndũ maingĩ ma senator nĩ kumya mĩao, na ĩla ĩngĩ nĩ oversight, ĩla twĩsa kũneenea. Ĩla ve mĩao yeethĩiwe yĩ na thĩna, ka wĩthĩe no nĩ move motion ya strengthen, nĩ kana wĩthĩe farmers nĩ ma benefit kuma kaawa na o syĩndũ ila ingĩ aĩmi mavanda. Ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda weta maybe nĩnoonie ĩla nĩendee na campaign. Nũndũ namwĩe nĩ consultant, ngĩvinda kĩthũkũma kũya Amboseli, area ĩsu ya Amboseli, Masailand. Ve mbesa ino syũnengana matukũ aa syĩtwa sya climate change. Ĩtha nĩ mwĩna kĩtheka kĩnene kĩte kyanange, nĩmwaĩle ũnewa mbesa sya climate change. Nũndũ yu ta vu ĩvinda yu kũya Oloitokuro ngalĩ ĩsu ya nthĩ. Ngũlilikana, like, 2019 manengiwe 100 million syanewa community. Nũndũ kwa kwĩtha itheka syoo syĩ nzeo. Yu asisya vaa Matũngũlũ, Kangundo, kũu iĩmanĩ, kwĩna itĩ Kathianĩ, kwĩna itĩ mbingĩ pyũ. Ona kũya Kitui, kũndũ kũngĩ na, ona kũndũ kũngĩ kwa Masakũ, kethĩa kũndũ kwĩna itĩ mbingĩ na andũ ma area isu nĩmaĩle ũnewa climate change money, mbesa isu ũkethĩa nĩ kana wĩthĩe nĩwekala, nĩwaencouragewa ndũkatinde ũitemanga mĩtĩ. Ĩĩ, kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ. Kwoou ũkethĩa ona ĩtha ndũkũĩma, nũkũĩvwa mbesa ila sya climate change. Nũndũ ũendee na ũtetheesya ndunia yeke ũvyũva mũno. Ĩĩ, na nangĩ nĩwaĩle ũkompensatewa. Ĩĩ. Okay, thank you. Na wĩtia kĩvĩla kya ũseneta. Na kawaida senate kana senator nĩwe mũtetei wa devolution kana wa county. Wa serikali sya county kana serikali sya mũtiũko. Ũndũ tũsyĩtaa. Na kwĩthĩtwe na issues mbingĩ ila ikonetye county government. Kuma ĩ mbungenĩ ya senate, o mĩao ĩla yĩkw'o, ũania wa ũthwii, ũtũmĩi wa ilovia syamina kwa katika i counties. Na mwene nthĩ no ekũlye wa Masaku, ũyo wasya wa Doctor John Musingi nĩwĩthĩĩtwe ũyĩw'ĩka kũkonia maũndũ ma resources kana ũthwii ũla wĩ kauntinĩ na ũndũ ũũtũmĩka. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩndũ important, nĩ ĩkũlyo ĩseo nũndũ Senate nĩyaũsisya ũngatusi ũndũ ũendeekaa silikalĩ isu sya mĩtuũko. Na nasyo nĩ mwasisya kĩla kĩendee, mĩao ĩla yĩkw'o ndĩna kũi oversight strong. Yaani ũkesa ĩthĩa project mbingĩ syĩkwa, no ĩthĩa ona kau nĩ kwĩkawa public participation, lakini syĩkawa ũkesa ĩthĩa ti effective. Twaendee na kwona projects, ũkethĩa project ĩĩ yu ta Masaku. Twĩna syĩndũ sinakiwe syĩtwa county lodges syakĩtwe katika kaunti ya Masaku. First of all, vakakwa kĩndũ kĩtwa White House vaya kĩnene mũno. Kĩnatwĩkaa kĩnatũmie nĩ 300 million. Aya, kuya Matuu kũkai kũkakwa another state lodge. This is state ka county lodge. Na wasisya nĩ project kũu kwathi ũvĩtĩte mũthenya ũmwe ũsisye, ũkethĩa ona kwiwa yaiĩtwe na fence nĩ karibu itatũ. Ũyũ no wanango wa mbesa. Wĩthĩa no kwĩtha twĩna weak oversight. Aya, paa Mavoko, ve vandũ vangĩ vosetwe kĩndũ kĩngĩ, yu andũ ma county makakomanĩa ovo. Na Masaku no only around 30 minutes drive. Ũkule ũwĩse vandũ vangĩ. Yu ve wanango, you know, kwananga syĩndũ sya mwene nthĩ. Kĩtumi nĩ kwĩtha oversight nĩ very low. Na yu takwa nye Doctor John Musingi, kĩla na mbunge ya Senate, nĩenda ũ move motion ya wĩthĩe oversight ĩna framework, yani ĩna mvangĩlĩo mũseo. Nĩ kana ũkethĩa, yani, nĩmĩta monitoring and evaluation framework. Ũkethĩa kĩla project ĩkũimplementiwa, nĩ kũmonitiwa na ĩevaluatiwa ũndũ yendee na kwĩka ata. Na wĩthĩa ona evaluators amwe nĩ local people, vala kwĩ project. Mwĩevaluate na mwĩandĩka ripoti, na wĩthĩa ripoti isu nĩ actionable. No, etha, you know, nĩtonya ũtũmĩka. Etha syĩndũ nĩsyanangwa, ripoti isu nĩkwonany'a na kĩndũ kyu nĩkĩtonya kwĩka ata, kũcorrectiwa. Na etha ve misuse ya mbesa sya mwene nthĩ, wĩthĩa nĩvekwa ata, vacorrectiwa. Yu kwoou, na vaitha budget, there must be an oversight budget. Nĩtwona kwĩ oversight kĩndũ na vai budget. Yu Senate ikatwĩka ũtwĩkaa mũkũmĩte tũmũnonzete, lakini vai mĩao ĩkwĩka atĩ vai budget. Yu ũkasisya mũno mũno wĩ Masaku wĩ drivĩte wĩthĩa tũvisa twa ngavana, visa sya ngavana syĩkĩtwe kũndũ. Lakini saa ingĩ nĩ ũkethĩwa nĩ project ndĩvo na visa. Kĩndũ kya mbee, ona ndwaĩle ĩkĩa visa yaku vau nũndũ ve kĩvathũkany'o kya ngavana na government. Kenya is not like President Uhuru. There is Uhuru and there is Kenya. The same way, county, governor na silikalĩ wa county nĩ kĩvathũkany'o vyũ. Na Masaku twonete na twĩna woo nũndũ twona syĩndũ imwe siũkũnwa ũkethĩa nĩtwona. Tyo mwonie ngalĩ ikwatwa sya county iitw'ĩka syĩ kambeini ya mũndũ ũmwe. Wĩ makosa. Nũndũ, na no twĩw'a athũkũmi ma county maendee, no ta maũngamĩa kula sya mũndũ wa Chap Chap, which is nĩ makosa, syĩndũ sya mũthemba ũsu, na nĩasya andũ ma anti-corruption nĩmeũfollow syĩndũ ta sya mũthemba ta ũsu. Kwoou, what I'm saying is, oversight yĩthĩĩtwe yĩ very weak, nũndũ wa legislation nayo nĩ weak. Tũtonya kwasya atĩ Senate itaangalia ungatuzi. Na wĩthĩa kĩndũ kĩla mũno mũno Senate yu matukũ aya kũnaa nĩ either kumya ngavana, kaa kũmũtũnga ĩngĩ, isu nĩ sya mũthemba ũsu. Nĩtwenda effective laws, legislation wĩthĩe nĩyeka ata? Nĩyasisya ungatuzi. Kũu kũkuvĩ wĩasya nĩvendeka mĩao na nĩvenda facilitation. Ĩĩ. Weta Senate etha ene nthĩ ma Masaku meũkũnyuva. Ũtonya kuma Ilovi ũkathiũũka Masaku. Ũsyaĩtye kĩla project kĩendee na value ya mbesa sya mwene nthĩ. Exactly. Kĩu nĩkyo ngwasya. Na asante Bonifeja. Ĩĩ, nĩyo ngwasya. File either facilitation. Ũkethĩa no nume ĩthani Masaku. Ngathi kũya kwĩtawa kwa Kĩvevelo, ngathi Ndithinĩ, ngathi Kalama, ngathi ũkethĩa etha ve project, na athũkũmi, ũkethĩa ve athũkũmi ala maũsisya maandĩkĩtwe professionals, matonya audit project isu, ũkethĩa kĩla kĩndũ kyekala, nĩkyathi kwakyo. Na nĩ kana mwananchi a benefit kwa project. Vai maana ya kwaka ma state lodges, no ĩthĩa no sivitalĩ ona indawa, vai kyaũ. Tũlelũ tũmwe yu twasisya vandũ ta vamwe vaa vetawa Mavoko, Athi River. Athi River nĩ industrial town ya Kenya yu. Ũthi ũkethĩa tũlelũ twathũkie pyũ. Mbee kw'o kũisiwa raini, kũnyungĩte takataka kĩla vandũ. Na wona yu wona mbesa iyanangwa, ũyĩthĩa nĩwĩw'a naĩ, nũndũ mwananchi nũkũũmĩa, na vai, you know, isu nĩ sya mũthemba ũsu nĩsyaĩle ũsiw'a, na Senate nĩyo yaĩle kwĩtha isisya maũndũ asu. Asante sana. Nĩ saa 2 ndatĩka 43, saa 2 ndatĩka 43, studio twĩ nake Doctor John Kioko Musingi, eitia ũseneta wa kaunti ya Masaku, ungu wa kyama kya Muungano. Na ĩndĩ nĩwe twende na ũtũmwa nake, nyie nĩtawa Boni. Nakwa nĩtawa Tony Mwendwa. Twamba ũthika break o kaini. Yes. Na ĩndĩ tũisyokethya twende na ũneenany'a witũ nake. Makũlyo maku na comments syaku syũke kwĩsĩla SMS, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 21992. Twĩ nake Doctor John Kioko Musingi, PhD yake, thesis yake andĩkĩte maũndũ ma effect sya Masinga Dam on community health. Twĩtha twĩsisya yo nao Masinga Dam kwa ĩvinda yasa na ndĩthĩtwe ĩtethya ene nthĩ ma Masinga na kĩw'ũ. Ndĩthĩtwe ĩtethya ona ma Kĩthioko, lakini kĩw'ũ ĩkĩendete Kĩtui, ĩkĩendete Mwingĩ, nĩkĩendete kũla kũngĩ na maũndũ asu. Twĩthamo twĩenda ũmasisya. Na o ta ũu vile vile, twĩtha tũikũlĩlany'a makũlyo ĩũlũ wa kwĩthwa kũte na mbesa sya kĩu kĩtawa oversight. Tũsyokethetye. Mũsoa wa ũthuthyo wa Mbivilia ũmũnthĩ nĩ kuma ĩvukunĩ ya Savuli wa 37, mũsoa wa mbee na wa kelĩ. Ndũkenyamasye nũndũ wa ala mekaa naĩ, o na ndũkamew'ĩe kĩwĩu ala mekaa mawĩa mate malũngalu, nĩkwĩthĩwa mĩtũkĩ makatilwa ta nyeki, na makooma o ta nyũnyi ila nzeo sya mũũndanĩ. Wĩ mũsoa wa ũthuthyo wa Mbivilia ũmũnthĩ. Nduma 43. Kambuni ya mbeũ ya Seedco nĩmo meũkũetea mbeũ ya mbemba mũthemba wa Nduma 43, na ĩla nĩyo mbeũ ĩla yĩthĩĩtwe ĩithusya aĩmi o ũndũ ũmwe na kwongela ũsyao nthĩnĩ wa mĩũnda yoo. Nĩ mbeũ ya mbemba ĩla ĩkwĩw'a katĩkatĩ wa matukũ 85 na 90. Mbeũ ya Nduma 43 nĩ mbeũ ĩla woona yamina ũlika mũthanganĩ, nĩyookĩla ĩmwe na ĩyenda mbua kĩla ĩvinda, nĩkwĩthĩwa nĩ drought tolerant. Mbeũ ĩno ya Nduma 43 yĩthĩawa yũngyi nesa, ũkethĩa andũ nĩmeũkũlany'a ĩĩa nĩ mbeũ ya mbemba mũthemba wĩkũ, na o ĩngĩ ĩkole yayo nĩ ĩkole ĩvw'ĩkaa mũsakwa wayo w'onthe vyũ, ũkethĩa mbemba syaku ikaumaa syĩ sya white na italikĩtwe nĩ kĩko o na kĩmwe. Nduma 43 kuma Seedco nĩ ĩkũnenga mbee wa makunia 30 nthĩnĩ wa eka ũmwe. Kwa ala mendete mũtu wa ngima, yaani mũtu wa tutu, Nduma 43 nĩyo yĩ na mũtu ũla wĩ na mũyo vyũ na ũũtũngĩanĩa mũsyĩ waku. Mbemba ĩno ya Nduma 43 yĩthĩawa yĩ Y-shaped, ũkethĩa kyeni nĩkĩũlika mbembanĩ ĩno vyũ, na o ĩngĩ nĩ ĩvulanaw'a na mboso, nĩkwĩthĩwa mbeũ ĩno ya mbemba nĩyĩkawa kĩndũ kĩtawa intercropping. Lilikana, nĩ Nduma 43 kuma kambunĩnĩ wa mbeũ wa Seedco. Nĩ kana ũkwate mbeũ ĩno ya mbemba mũthemba wa Nduma 43, neena na Mwanzĩa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 07331555 2 0 1. Ĩsu nĩ 0733 15 52 01. Kana ũthoke nduka ya Agrovet ĩla yĩ vakuvĩ naku. Duma 43, guarantee for bumper harvest. Seedco maikũetee mbeũ sya mbemba sya ũkũtethya na ũkũthusya we mũĩmi. Embu, Meru, Garissa, Machakos, Nairobi, Kitui, Arusha, Namanga, Makueni utaipata. Wasya witũ, vinya witũ. Asante sana. Saa 2 ndatĩka 47 kana 3 syatiala ndatĩka 13 nĩ saa ya kana. Kĩlungu nĩ Masanja na Athiani. Nyie nĩtawa Bonventure Mutinda. Na kũnĩta Tony Mwendwa. Na studio nditũ nake Doctor John Kioko Musingi. Nĩ Musingi nĩ kana nĩ Musingi? Musingi. Musingi. Ũla wa Kanomba. Wa Kanomba. Oh, Musingi. John Kioko Musingi. Foundation. Yes, foundation. Musingi mũlũmu Masakũ. Asante. Ehe. So twatiela vau va, ndienda kũkũlya ngewa ĩsu ya Senator wĩ ũmwe wake, apart from mawĩa ala proscribed nthĩnĩ wa katiba, ala maandĩkĩtwe nthĩnĩ wa katiba ma oversight, ma ũseũvya wa mĩao, maũndũ ma ũania wa mbesa kuma katĩ wa serikali ya katĩ na serikali sya county. Wĩa ũmwe nĩ wa kũtetea county. Na nthĩnĩ wa kũtetea county, ndinesa ĩw'a mwanasiasa ona ũmwe katĩ wa ala mekwĩtya kĩvĩla ũnũ ũmwe ũnũkwasya nĩmeũthi kũ make sure ene nthĩ ma Masakũ kana ma Masinga nĩmakwata kĩw'ũ kuma silangano wa Masinga. Nĩtonya ĩthwa maybe nĩ Masakũ kũte thĩna wa kĩw'ũ na tũyĩtha tũtesĩ. Ona ndeka nĩwĩthukĩĩtye campaign syakwa, ti kĩndũ nĩneenete kĩla ĩvinda twathi campaign trail. Ĩĩ. Nĩ kĩw'ũ kya Masinga nũndũ, kwĩana ũndũ waweta vau, nĩkaa PhD yakwa katika Masinga Dam. Na kĩndũ kĩmwe neethĩie Masinga Dam, kĩw'ũ kĩitũmĩkaa mũno kwa kũnyithya mĩũnda ĩla area ĩsu. Na wĩthĩaa Masinga kwĩna thĩna ĩla food insecurity. Na yet ve kĩw'ũ kingĩ kĩ vau. Na wasisya ĩla mĩvango ũndũ yailye silanga ũsu yakwa, yeawa ũkethwa wĩ multipurpose. Multipurpose nĩwĩthĩe nũũseũvya stima, na kĩw'ũ kyu kyatũmĩwa kwĩka ata? Irrigation, yaani kũnyithya mĩũnda. Yu sitima nĩumaa vo nĩ mwĩsĩ. Lakini kũnyithya no tũmĩlũnda tũnini tũla twĩ ovu ovu, na kwanza wĩthĩaa nĩ illegal, ona maelethwa mũinyithya. Yu kĩndũ kya mũthemba ũsu ndyĩsĩ nĩ mĩao yaethwa ĩte sawa. Kĩndũ kĩngĩ katika andũ ala twĩka maũndũ ma environment, ve kĩndũ kĩtawa polluter pays. Na polluter nĩminaa kana nĩ kũthũkya, lakini ĩthaa ĩmini, ĩtha wĩna project yaku na nĩ kũ affect andũ. Ĩĩ. Ĩkĩa mũradi ũngĩ wĩthĩe nĩwaola kyaũ impact ya the negative impact ila sya mũradi. Na yu wasisya nĩethĩie andũ aingĩ ala me vakuvĩ na dam nĩmathĩnaw'a mũno nĩ malaria. Na ĩndĩ vai sivitalĩ waakwa, ũkethĩa nũndũ wa dam ĩsu nũndũ ĩna kĩw'ũ na ve mosquitoes syĩ breed vau, vailĩtha ve dam, ve mindo ve sivitalĩ wakĩtwe ũkethĩa nũndũ nĩmesĩ kana malaria ĩkongeleka, maũũ maingĩ ala metawa waterborne diseases makongeleka area ĩsu. Vai kĩndũ kyaaĩkwa. Kwoou isu nĩ syĩndũ imwe ilakĩte na nĩ aware of. Na nathi Senate, ndikilya, ndiamba ũkilĩĩlya thĩna ta ũsu wa andũ maitũ ma Masinga. Nũndũ nĩmaĩlwa nĩwa kĩw'ũ enough ũkethĩa kĩanĩte, ũkethĩa nĩmeũnyithya mĩũnda yoo. Na mbesa ila syĩkwaloketwa sya Ministry of Health, mainewa mbesa mbingangĩ katika sivitalĩ ila syĩ Masinga. Ĩĩ nũndũ ve Masinga Dam na silanga ila ingĩ syĩkwete syongelie maũwau ngalĩ isu. Ĩĩ. Actually, report nene nasoma vandũ ĩnaĩtye kana prevalence ya ndetema ũwau wa malaria nĩ nyingĩ mũno around Masinga na Kiambere dams. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. Nũndũ wa kĩw'ũ. Nũndũ wa kĩw'ũ. Ocho na PhD yakwa nĩw'o yaĩtye. Ĩyo, na nĩandĩkĩte papers katika international, ũka Google, ĩsyĩtwa yakwa Mũsingi JB Kioko. Na wone paper yaĩtye ũvoo wa water nini, kĩndũ kyu kya Masinga Dam. Ĩĩ, ve andũ manaĩwe mayasya, "Mwana ũũ ndesĩwe." Google, kwa Google, i candidate syonthe. Yakwa ndũlea andũ a penji ta itatũ. Andũ asu angĩ ũkonaa no result. No result. Kũu ũla mwasya, we wasya ndĩsĩwe. Nĩwe ũteja, ũtosisya technology. Google Mũsingi JB Kioko. Nĩ kana ũmanya nĩsĩwe duniani kĩla vandũ. Ĩĩ, na ĩĩ. Ngũmbaũ ndĩsikie mũsyĩ. Ene, ngũmbaũ ndĩsikie mũsyĩ. Ĩĩ, iko ĩyo nĩ mama saku. Ĩĩ nĩndĩ mũkwatie mũtongoi. Nĩmambe thoka yĩ kĩtuo. Ĩĩ, kũu nĩmwĩsĩ nĩmwaĩle kwĩka. Ĩĩ. Asante. Katũisye ene nthĩ amwe measya ata. Good morning, Athiani. I like the talk done by Doctor Mũsingi. Mũndũ wĩsĩ kĩsomo, nĩtũmũnenga kura atũtetee na aitũthũkũma. Regards, etawa Koki. Tũti na Boni Mwamuki ata nĩthukĩĩsye Professor, ũneeni wake nĩ mũseo. Ĩkũlyo nĩ, ethĩĩtwe aitethya society ata atanamba kwĩthĩwa na wendi wa kĩvĩla kĩĩ? Ngathi kwoo nĩ kwĩthĩa maũndũ wĩkĩte kũtethya society, na aitembea kĩla vandũ avoye kura. Etawa Gregory kuma ngalĩko sya Ĩkombe Yata. Boni, na tene kwa ngethesya ĩ seneta ũsu, naimũkũlya kũu sub county ya Mwala, tũvandaa matunda mũthemba wa masungwa, matimo na maembe. Atonya kwĩka ata akwata kĩvĩla kĩĩ, twakĩwe industry sya kũseũvya juice sya matunda asu, kũtemewa malelũ maitũ vamwe na masilanga ma ilio mbunge sitũ? Nĩ Mũtuku Ndemi, ndeleva wa Neo Kenya kuma ngalĩko sya Mbiũnĩ. Ũngĩ akasya, kambeini sya Doctor Mũsingi nĩneewie syĩ nzeo na nĩmũkũlya akũne siasa syake o aendee ũu aimũkĩa Ngai e weka. Ve wanasiasa amwe manookie kanisanĩ Mũsalanĩ matukũ 14 ma mwei wa kelĩ, manaũngamie ngeitinĩ mambĩĩa ũtũlonzela vandũ va meteele tume kanisanĩ. Twenda one, mũndũ ũkĩaa Ngai na kwĩanĩsya mawatho make, mũndũ ũte ũvũngũ, mũndũ wĩyũngamĩtye na wĩna mũsyĩ, ena kĩveti, mũtumĩa na syana, ethĩwe na ũuu wa ngoo ũte ithoko. Athimwa Doctor Mũsingi nĩ Catechist Christopher Kamanda wa kwa Ndoo Mwala. Yo issue ĩno ya mũndũ kwĩthwa na kĩveti, mũndũ kwĩthwa na syana, mũndũ kwĩthwa na family. Mũsienda mbungeni. Yenda mbungeni, lakini nangĩtye mwĩsĩ, ĩsu silikalĩ ĩla nini vyũ nĩ ya family. Kwaku nesa, mzee, kĩveti na syana. Ĩsu no silikalĩ. Na ĩsu yĩtha nĩ ti sawa. Yu kũu kũngĩ ndaĩle kwambĩĩa kũtwĩa ĩngĩ, no ũseũvye kũu ĩũlũ. Nĩ vaya mwe kwambĩĩa yu, manyuvawa meona mĩsyĩ na mĩsyĩ ĩithũka. Mekwĩwa. Ĩĩ, nĩw'o nĩthũkaa, lakini nĩ mũndũ aĩle ũtata ũkethĩa ndinathũka. Na ve kĩndũ ngwenda ũsũngĩa, ĩkombe nĩnamba ũvika kw'o nĩkwenda o ĩkyumwa kĩĩ kana o kĩu kĩngĩ. Na akũlya ve mũndũ wasya, "Ĩ, nĩkĩte ata, nĩkĩte ata society?" Na ĩnaweta isyĩndũ, yu ngwongela kĩngĩ. Kũya kwitũ kwĩtawa Kĩthioko. Kũnathĩnzĩtwe mang'oi. Mang'oi manathĩnzawa kalivu 200 kĩla mũthenya. Mang'oi mpaka mathela. Na ala angĩ mayũĩwa, wĩthĩa wĩna ĩng'oi yaku, wĩthĩa wĩw'e na yathĩnzwa. Kĩndũ kyu nĩnĩ nakyũkitĩie mpaka kyesa ũngamw'a. Nũndũ andũ ve na mokie mambĩa ũndemonstrate. Maidemonstrate, maitũma delegation yũka kwa ngavana, ngavana ile ũkũna anything. Na nakĩatĩĩa rediũnĩ, nĩasya, Athiani, na ĩ vaa ĩvinda ĩngĩ, tũineena ũvoo wa kũthĩnza kwa mang'oi, Ũkamba. Na asante nũndũ nĩtwakũnie wĩa mũseo. Lakini kĩndũ kyu kyaendeea mwishowe nĩasya kĩnesie ũvika mwiso, andũ masyaie. Wethĩa ku kũnyungĩte kĩla vandũ, ah? Andũ wĩ kanisa ndũvoya nĩ kĩndũ kĩu, nĩ mũuke mũthũku manavu. Sukulu syana sisoma nesa nĩ sukulu ila syĩ vakuvĩ na vandũ vu. Yu Yu kwoou tũkwasya ndesĩ kana aĩka ũndũ ĩ. Nĩkyo ũtanambĩthukĩĩsya nesa. Ĩĩ, kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkũnĩte. Ve mũndũ waweta ũvoo wa Mwala. Mwala, ngavana Mũtũa atwĩie nũkũtwakĩa factory ya ũseũvya juice sya mĩndũ. Matunda. Matunda. Na yu kĩla ĩvinda blame yawa yasya, "Ĩ, nyie nookie nambĩĩa kũoposewa, ĩ, na ni natwawa kotinĩ." Ũtindaa ũyĩte kana. Yu ĩ. Ũneew'a ivoya mboya ĩngĩ, wethĩa ĩ nĩ mboya ĩ kana ĩ kyaũ. Ai, andũ ma Masakũ nĩmũvoya mũndetee mũndũ ũtambĩny'a. Yu ĩ. Wĩlea thĩnĩ wĩkala na wĩ kĩongosi. Yu wenda ũthũkũma wĩlea thĩnĩ ata? Yu wenda mũndũ ũla ũkũka ũkoma pau akĩta ũkoma akũeke wĩka no, vaisa ũtoneka. Kwoou andũ ma Masakũ nesa mboya ĩsu nĩmũnamĩwie. Na yu mwaĩle mĩtani opposite, mũkwosa mũndũ takwa. Nũndũ mwambosa nye ndikoma, nga make sure kana ngavana nĩ accountable. Na yu ta mbesa isu syĩ, twaiwe Mwala yu twakiwa factory, vai kĩndũ kyaĩkwa. Na kwakilya ki. Na yu maembe katika Kenya. Ĩĩ. Maembe ala maseo me mũyo maumaa Mwala na Kitui. Ĩĩ. Ona Makueni. Yaani maumaa Ũkamba twasya ũu. But we have nothing to show for it. Which is so unfortunate. Yaani tũi kĩndũ twone tũkasya kĩ nĩ ũndũ wa kyaũ, ũndũ wa maembe aa maitũ na matunda. Ona matunda yu masungwa meku. Ona mĩndo, by the way, yu matimu mapikĩte vyũ. Nũndũ wa ĩvinda ya corona, matimu nĩmesĩ nĩ me vitamin C. Na yu isu nĩ syĩndũ syaĩle ũpromotiwa. Ila ngwasya farmers syaĩle ũpromotiwa na syaĩle ũprotectiwa. Yu nĩweta farmers syonthe. Sya maembe. Yu, I wonder, we protect farmers sya miraa, sya mũkũka, nũiekana na sya maembe, na sya masungwa, na matimu, nĩ makosa mũno. Ĩ, kwoou mwanyuva Doctor Mũsingi, nĩngũmũthũkũma nesa. Na kĩndũ kĩmwe unique kyakwa, nyie nĩ accessible. Candidates ila ingĩ nĩenda ũmũtavya andũ ma Masakũ. Ambĩĩe kũna simũ ũmũnthĩ mwĩmanthe. Ũkeawa mbaĩsĩla vana. Ũthi ũkonengania nĩ kana wĩsĩle. Nyie kwakwa vai kĩao. No ngũnĩe simũ na ngakwĩthukĩĩsya. Na ethĩwa ndonya ũkũtethya, ngaũtethya. Lakini ndũkangũnĩe simũ mbĩe, ĩĩ, nũũkĩtia kĩveti kyaku, kaa mbũi syaku ĩsyaiye. Ĩtia kĩndũ kĩkara. Kĩtethya. Kĩoneka. Ene. We, masaa maitũ nena ta mathela, doctor. Lakini nĩ kyaũ yu kĩla kya mũthya ũtavya nĩ nthĩ ma Masakũ maisũanĩa ĩũlũ wa matukũ 18 mwei wa katatũ? Nyie nĩmea ĩ. Ona naema ũka kwenyu. Nĩmwambĩw'ĩte kamemene mbingĩ, nĩmwambĩw'ĩte, nĩmwambĩw'a yu Athiani. Nĩnaĩ mũsyĩ mũthenya ũngĩ na kũndũ kũla kũngĩ Mbaitũ. Na nĩmwambĩw'ĩte ona campaign kĩla vandũ. Ithyĩ tũyumangana tũtavasya andũ ũndũ maĩle kwĩka, na ũndũ tũona tũtonya ũmatethya. Kwoou kũla tũtevika, please, mũika give up. Mũngũnĩe kula. Na wasisya, ithyĩ twetetwe mũndũ tũkĩte kĩithyĩ. Kĩinyie nĩ nyie mũndũ ũla wetetwe mwananchi mũno. Nyie ndina sponsor.